Маншӑн атте халь те вӑл чӗрӗ пек туйӑнать вӑл. Мӗнле калама, вӑл мана хуравламасть пулсассӑн та, анчах унӑн сӑввисене вуланӑ май, темскер канашланӑ май, хам пуҫра ӗнтӗ, вӑл пурпӗрех кунта. Унӑн поэзийӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ энциклопеди пек маншӑн. Унта пӗтӗмпех пур унта. Вот чӑваш поэмин ҫыхӑннӑ унта паллӑ ҫынсен сӑнарӗсем унта, Бичурин, ӳнерҫӗсем унта, тӗрлӗ артистсем, вӗсене халалланӑ сӑвӑсем, истори саманчӗсем, чӑваш истори чӑваш халӑхӗн истори кун-ҫулӗн тӗрлӗ самантсем унта ӳкерӗнсе юлнӑ. Тата ытти нумай-нумай. Вот мана кирлӗ пулсассӑн мӗн те пулин ҫавӑн пек ҫунатлӑ сӑмах тупмалла ӗнтӗ тейӗпӗр пӗр-пӗр хам ҫыракан статья валли, эпиграф валли вара эп ӑна шырап Хусанкайра унта тупап. Анчах ятарласа ҫавӑн пек мана ӑс парса темскер унта ун пеккисем калаҫусем пурнӑҫра пулман. Вӑл хӑй тӗслӗхӗпе, хӑй пурнӑҫӗпе, хӑй ӗҫченлӗхӗпе, хӑйӗн тыткаларӑшӗпе вӑл хӑйне евӗрлӗ хӑй те пулнӑ мӗнле калалла. Ну, маншӑн тӗслӗх пулнӑ.